En kleine gemütliche Spaziergang gegen Strand. Zwischen Leichen und Blut. Wer kennt das nicht? Okay. Ein Problem. Nägel. Ich glaub, diesen ganzen Krempel brauch ich noch zum Craften. Okay, gute Frau, mach zu. Anything useful? Messingschlagring. Oh Gott. Wo treibt die da drin? E, um zu treten, ja, Mann. Weiß ich schon. Bin ein gekonnter Treter. Freunde angetreten, zum Treten. So, ein Stich in den Arsch. Okay. So, den hab ich gekonnt erstochen. Den Drink gönn ich mer. Was sagt er? Treibt ner da? Ja, Mann, sind das deine Fans oder wie? Oh yeah, bring in the pain. Freunde, der wird geschnetzelt, das. Völlig unverbindlich. Aber hallo. Babe, Schluss mit dem Blödsinn. Oh, fuck. Fuck. Oh, Jesus Christ. If you hadn't come along. You want to come with me? I'm gathering any supplies I can find at the water sports rental kiosk. Maybe you'll find something that'll come in handy. Getting better at this. Wassersportverleih. Ja und? Also, sollen wir Surfbrettl ausleihen? There's a table inside you can use to repair your weapons. Look, take whatever you want. Pass auf, da plündern die erst einmal. Zudem hab ich einen Stufenaufstieg. I have to get some rest. Eine Werkbank. Da kann ich doch meine Waffen modifizieren und reparieren. Was is da? Bartek. Katzenfutter. In der XL-Dosen. Geil. Da, dass wieder aussieht. I'll rest up and then head out to meet my wife. Was sagt der? I would have died out there without you. Schnauze, Mann. Jetzt mach ich erst mit den da. Bei der Fähigkeiten. Erhöht die Chance auf kritische Treffer beim Treten. Erhöht den Schaden mit einhändigen Waffen. Nimm das da. Ich glaab, des werd ich noch öfters brauche. Ja, pass auf, meine Waffen. Ja, kann ich denn? Aha, so geht des. Pass auf, der Zustand. 98 %. Für 105 Dollar reparieren. Gott, Wucherpreis. Do kann ich upgraden. Genagelt. Do brauch ich den Baseballschläger und Nägel. Aha. Oder einen Stock, gell? Nimm den do. Oh, dann hab ich jetzt einen genagelten Stock. Geil. Wird doch beschädigt. Upgraden. Ja gut, muss passen. Weg des. Ich dät mal sagen, do hat e bissel mehr Power. Ja, pass auf. Jetzt haus ich in die Richtung. Dät ich moane. Babe, darf ich bitten? Geht schon. Ja. Somebody's having a bad day. Lieber Gott. Vorsicht, eine Furie. Die hat einen schlechten Tag. Du, gute Frau. Aber benutze des Rohr, gell? Jetzt einmal. Aber hallo. Ja gut, die hat sich da rennt. Mehr für des Gefecht. Des Dumme is, am Ziel bin ich noch nicht. Vor lauter Getrödel. Beziehungsweise vor lauter Zombies. Du, geh mal. Hinterstehen. How'd you like that can of whoop ass? So, jetzt könnt ich zur Abwechslung einen Trink gebrauchen. Ja gut, nix do. Pass auf, Exodus. Kumm scho, geschwind. Aha, schwere Objekte kann ich schmeißen. Ja, na, Mann. Hat drauflassen. So, das war der rechte Haken. Den braucht ich manchmal. Bumm, bin do. Wer noch? Also sie. Oder er. Don't fucking mess with me! Freunde, bin ich wieder do. Und weiter geht's. Der war bereit. Pass auf, das raub ich ihm. Der Rettungsschwimmerturm. Muss ich eindringen. Du, wart einmal. Für zwischendurch kann der einen Drink vertragen. Da is was. Oh Gott, der Herr Bademeister. Der hat nicht die beste Laune, tät ich sagen. Das Knie gebrochen. Oh. Hat er mich gleich mal von den Socken gehaut. Ja, du, hat er, klar. This is for you! Pass auf, Mann. Hat er das gefallen? Etwas Nachschlag. Geht schon, geht. Aber hallo. Ja, gesessen. So, da hinten gibt's wieder eine Werkbank. Mayday, mayday. This is Oceanic Flight 1012. All engines. Ja, da, ja. All engines are out. Ground control deringed. We're making an emergency landing north of the city in the jungle. To all stations, I repeat. Pass auf, Energy. Noch mehr Energy, die ich nicht brauch. So, steht hier umeinander. Die dumme Kuh. Ja, Mann, stillgestanden. Anything good in here? So, die Ladies, darf ich stören? Bin ja grad am Abraumen. Da bin ich wieder fort. so auf en Scheiß aus. Was sagt er? Mayday, mayday. This is Oceanic Flight 1012. Mayday. Mayday. All engines are out. Repeat, all engines are out. Das Dumme is, meine Waffe is schon wieder beschädigt, schön. Vielleicht halten die Dinger nicht aus. Pass auf, modifizieren kann ich nix. Das könnte man upgraden. Wo mal? Da Moni holt ein bissel mehr raus, oder? Kann ich sein? Ground control, do you read? We're making an emergency landing north of the city in the jungle. To all stations, I repeat. Das Gute is, Waffen findest du voll gut, gell? Was is da, Mister Mayday? Da machen wir uns Brotzeit. Geh, Mann. Den hab ich zum Schnetzeln gern. Diesen Deppen. Who's next? Ja, Mann, wer is der Nächste? Geh da um. Der Mister Klopfer. Der Vogel. Oder ein flotte Bengel. Den hau ich das Hackel ins Kreuz. Weg das. Oh, sorry. Singt Turm, schön. Das sauf ich am Wickert. Da die besten Aussichten, gell? Als Bademeister. Lifeguard. Da noch jemand daheim? Außer der Depp. Polnischen Schinken, oder wie? Kontaktiere sie nochmal über Funk. Schnelle Reise. Aha. Well, and what do we got here? I knew you could do it. Hang tight, okay? We're coming right now. Everybody pack up. We're on our way. Watch the road. We'll be there soon.